Sino ang kaduwit ni Nadine Lustre sa kantang Till I Met You? James Red. Sino ang kaduwit ni Morissette sa kantang A Whole New World? Hi guys! Konnichiwa! Let's go! Sino ang kaduwit challenge? Let's go! Number 1. Sino ang kaduwit ni Rose sa kantang APT? Okay, ako kasi. Mali! Next! Ano yun eh? Next! Hindi ko man alam yun eh. Alam. 2, 1, next! Alam. Next. Bilis lang yun! Sino? Sandara Park. Mali! Mali. Bruno Mars. Bruno Mars! Ay! Correct! Next! Sino ang kaduwit ni Morissette sa kantang Nothing's Gonna Stop Us Now? JM. Sino? Mali. Sino? Michael Jackson. Michael Jackson. Mali. Next. Daniel Padilla. Correct! Next. Sino naman ang kaduwit ni TJ Monterde sa kantang Palagi? Alam na niya. 5. Casey Tandingan, siyempre. Correct! Next. Nauna ba ako? Sino ang kaduwit ni Regine Velasquez sa kantang Hanggang Ngayon? Ogie Alcacid. Ogie Alcacid. Correct! Next. Sino ang kaduwit ni Arnel Pineda sa kantang Finally Found Someone? Abay, nabulo na ako. 5. Celine Dion? Mali! Sarah. Sarah Geronimo! Mali! Ian Constantino. Mali! Next. Imelda Papin. Mali! Next. Angeline Quinto. Mali! Next. Morissette. Morissette. Correct! Ayun yung sasabihin ko. Next. Sino ang kaduwit ni Chris Lawrence sa kantang I Will Take You Forever? 5. Jenilen Mercado. Mali! Next. Casey Tandingan. Casey Tandingan. Mali! Next. Jane Constantino? Yen Constantino. Mali! Sarah. Sarah Geronimo. Mali! Kyla. Mali! Regine Velasquez. Regine Velasquez. Mali! Yan. Julian San Jose. Mali! 5. Katrina Bilalde. Mali! Denise Laurel. Laurel. Denise Laurel, correct. Next. Sino ang kaduwit ni Daniel Padilla sa kantang Mabagal? Alam ko yan. 5. Catherine Bernardo. Mali! Mabilis. Pero hinino mo. Mali! Next. Ayla. Mali! Next. Casey, sinabi ko. Mali! Moira. De La Torre, correct! Next. Sino ang kaduwit ni Piolo Pascual sa kantang Paano Ba Ang Magmahal? Sarah Geronimo. Correct! Ay mo alam. Next. Sino ang kaduwit ni Martin Rivera sa kantang On the Wings of Love? Parang ko yan. Morissette. Mali! 5 4 3 Pops Fernandez. Mali! Kamali ako. Next! Casey Tandingan. Mali! Next! Velasquez? Regine Velasquez. Correct! Next! Belly Sino ang kaduwit ni Christian Bautista sa kantang Please Be Careful With My Heart? Be careful. Catherine. Mali! Next! Casey. Mali! Julian. Mali! Next! Sino ang kaduwit ni Christian Bautista sa kantang Please Be Careful With My Heart. Tita Bila? Mali! Next! Kyla. Kyla! Mali! Lodi sa Paglia. Mali! Next! Morissette. Mali! Next! Lodi sa Lodi Bisaya, dai. Clarice. Ha? Si Clarice. Clarice, mali. Next. Kempenko. Pempeng ko mali. Hindi nasabi yung pangalan. Daniela. Daniela, mali. Angeline. Angeline, mali. Kimberly Torres. Mali. Sarah Geronimo. Correct! Geronimo. Next. Sino ang kaduwit ni Eric Santos sa kantang Pagbigyang Muli? Regine Reyes. Regine Reyes, mali. Next. Kyla. Mali. Angeline. Mali.
Next. Kayla. Mali. Si Laika yung nanalo ng ano. Mali. Regine. Ay, Regine. Regine. Regina no? Velasquez. Regine Velasquez, correct. Next, sino ang kaduwit ni Lizelle Garcia sa kantang Wag Ka Lang Mawawala? Wag ka lang. Quincy Cornejo. Mali. Wala. Next. Nandiyan ka, ako'y. Next. Babae din, babae. Hindi, lalaki. Next. Si Five. ano? Yari. Mali. Next. Reynolds Reynoso. Mali. Bugoy Drilon. Correct. Wait, Drilon. Next. Sino ang kaduwit ni Daryl Ong sa kantang I Just Can't Stop Loving You? Laika. Mali. Next. Sara. Sarah Geronimo, mali. Si Angeline Quinto. Mali. Gigi. Gigi. Delena. Delana. Gigi Delana. Gigi Dilana. Gigi Dilana. Next. Sino ang kaduwit ni Morissette sa kantang You Are the Reason? Daryl Ong. Correct. Next. Sino ang kaduwit ni Kayla sa kantang Say That You Love Me? Five. Will you say that you love me? Show me that you feel. One. Bugoy. Mali. JR. Correct. Okay, next. Sino ang kaduwit ni Christian Bautista sa kantang In Love With You? Five. Regine Velasquez. Mali. Sarah. Sarah. Mali. Next. Kayla. Mali. Casey. Mali. Next. Julian. Mali. Daniela. Daniela. Mali. Next. Sara Labati. Mali. Next. Sarah Remo. Sarah Geronimo. Mali. Morissette. Mali. Next. Angeline. Angeline. Quinto. Quinto. Correct. Next. Sino ang kaduwit ni Nadine Lustre sa kantang Will I Met You? James. James. Red. Red. James Reid. Next. Sino ang kaduwit ni Julian San Jose sa kantang Nothing's Gonna Change My Love For You? James Blas. Five. Si Raver Cruz. Mali. Joanna Emil. Elmo. Elmo. Mali. Next. Christian Bautista. Mali. Five. Eric. Eric. Bautista. Eric Santos. Ayun si Eric Santos. Sino ang kaduwit ni Gary B sa kantang I'll Never Love This Way Again? Morissette. Mali. Regine Velasquez. Mali. Paps. Pops. Mali. And Constantino. Mali. Angeline. Angeline Quinto. Mali. Next. Jonah. Jonah. Correct. Next. Sino ang kaduwit ni Morissette sa kantang A Whole New World? Gary. Mali. Next. Michael. Mali. Next. Darren. Darren. Espanto. Correct. Pang-international na itong dalawa. Dahil sila isa mag-isa. Sino ang kaduwit ng Boys to Men sa kantang One Sweet Day? Gogora. Melchor Charis? Pimpenko. Mali. Next. Five. Celine Dion. Mali. Next. Taylor. Mali. Next. Carey. Mariah Carey. Correct. For the last one. Sino ang kaduwit ni Mariah Carey sa kantang When You Believe? Five. Four. Three. Ariana Grande. Mali. Next. Malaki yan, di ba? Bruno Mars. Mali. Next. Whitney Houston. Next. Whitney Houston. Sino? Whitney Houston. Oh, yun na. Klaro mo? Whitney Houston. Whitney Houston. Correct. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share. Bye!